poznaję po oczach, że wieści dobre przynosisz. I co tam? Twa żona pisze, że musisz wyjechać? Po co zgadzała się, abyś tu przybył? Niechaj nie mówi, że cię zatrzymuje. Nie mam nad tobą żadnej władzy. Cały do niej należysz. Żadnej królowej tak nie oszukano. Lecz ja od razu czułam podstęp. Dlaczego mam wierzyć, że wytrwasz przy mnie w wierności? Choć stale w przysięgach bogów przywołujesz, przecież to ty zdradziłeś. Jest czystym szaleństwem zawierzać słowom przysięgi, gdy one łamią się same w momencie składania. Nie. Proszę, nie szukaj pretekstu, żeby stąd odejść. Jedynie powiedz mi, żegnaj i idź sobie wreszcie. Kiedy błagałeś, byś mógł tu pozostać, słów ci nie brakło. O odejściu nawet nie napomknąłeś. Nieskończoność była w mych ustach, oczach, zaś gracja niebiańska w brwi moich łuku. I każda ma cząstka od racy bogów wywodzić się miała. Więc albo nadal te cechy posiadam, albo ty, żołnierz największy na świecie. Jesteś też kłamcą największym na świecie. Och, gdybym tak miała twój wzrost i siłę, to byś się przekonał, że Egipt łatwo zniewagi nie znosi. Czy naprawdę Fulvia mogła stąd odejść? Naprawdę umarła? O, miłość fałszywa! Gdzie te flakony święte, które teraz łzami żałoby winieneś napełniać? Teraz w obliczu jej zgonu zgaduję, co mnie po mojej śmierci oczekuje. Stań na uboczu, by nad nią popłakać. Dopiero potem pożegnaj się ze mną. Będziesz mógł mówić, że to dla mnie robisz. Szanowny panie, ty i ja musimy rozstać się, panie. Nie, nie o tym chciałam. Ty i ja bardzo kochaliśmy siebie. Nie, też nie. Ty przecież wiesz dobrze. Chcę, co innego.